参加了。因为我觉得那节目入围了，看了看到了。 ໄລ່ສົດເລີຍ. ໄລ່ສົດນະເນາະ ເອົາໄລ່ສົດນະເນາະ. ຢ່າ ໄລ່ສົດກໍຕັດໄປທັງທີ ມັນໄດ້ໃຊ້ລະ. Ntawm no yog peb pawg ntseeg nyob rau lub Dônakam na, cov no cov niam tsev, qhov no cov niam tsev yuav los ua ib qho yeeb yam qhuas peb tus Tswv Yexus ib ntug yog.